Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái Uki Mong aijja añárar iyór torfóttu arekbar házir óiyi. Aijja kissú Arkanor bútore solodde hál loiyóre ar Mog bái yuddo military dormiyanor modde lorai goredde Rohingya koumore fana gorí feledde íngilla kissú Rohingyar update loiyóre onorar muúntu aijja arekbar házir óiyi. Yar baade Bangladecor refugee camp or modde aró sur fuainde ziín niki munafek, ziín niki RSO ókkol asé, tará ki goredde Rohingya koumore, inor babote kissú onorar muúntu hoiyum buli acá gorir. Ar yar Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina loiyóre ar zibá niki UN or High Commission zibá asé, ibár loiyóre kissú Rohingyar babote mocuwara goijjé de, ede asé ICJ r uggwá Tombadu Kin Long Mia hoiyóre uggwá zibá asé, hotá hoibar ezazot asé ibár torfóttun, ibár loiyóre zibá Prime Minister ehón zibá niki hókumotor zibá niki Hasan Muhammad zibá asé, ibár loiyóre yó Rohingyar babote hoiyé de intu zana giyé. Tóile foila sátor modde añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page ore yó follow goríba, ar uggwá báiyor hañsé fúniyóre foóñsaiba buli añárar torfóttu beggúnore cúkuriya. Foila sátor modde Arkanor bútore Rohingya koumore genocide goredde Bormar zalem hókumot loiyóre terrorist Mog bagi ókkol ziín asé, iíne Rohingya koumore fana gorí feler, Rohingya koumore zalai di feler, ar Mondu íngilla beca beci hon fara sári diyóre, íngilla gór duar eri diyóre, íngilla bile bile gaththí uskar loi loi ze zettáran faijjé ettáran loi loi neli giyé de íngilla dahá zar. Rohingya koumor honó safety nai de ítaralla buliyóre beca beci ehón ede dhoóñr dhoóñr lonca ókkol, áthiya ókkol, íngilla main bum ókkol félai félai aijjé. Kintu ze pablik ín añára gora bec goré, ítarar iyór modde main bum ókkol gala galai íngilla beca beci ehón manúic ókkol morot dórodde íngilla fúna zar, dahá zar. Kintu uggwá Rohingya bái zibá Sultan Ahmod, 28 bosór, íba zasé mani góttu nili aite zasé íngilla, górottú nili aite bar kúle zadde, ede thaimor modde bum fúçiyóre mori giyé goi. Maya Sultanor bafor nam óiye de Ali Johar. Ali Joharor boicor nam, boic óiye de zasé 53 bosór buli hoiyóre, 53 bosór de yián zana giyé. Toi íngilla Mondur Ferampur ede yó manúic ókkol eskulor modde uikká tikká mani agabura Mondur Siddhapara, Baluhali, íngilla Naisabur ede, baade Ferampur ede, Haindapara ede, íngilla beca beci manúic ókkol ehón bosóra ikká yó ziín niki Rohingya fara ókkol asé, tarár ede ehón beca beci. Ar íngilla ziín niki fara ókkol asé, manúic ókkol neli neli giyé goi, ar ehón tará enzor bane zaibo hoçé, ar íngilla taráre beca beci guli maronor zoriya beca beci ehón taráre ocánti goredde íngilla dahá zar. Mog bagi faile yó mari feler, military faile yó mari feler. Ehón tará beca beci urusul goredde yiánor zoriya beca beci manúic beci confuse or modde asé. Ar Rohingya koumor honó cánti nai de, ar íngilla RSO loiyóre, ar íngilla ar Freedom Fighter, ARSA, Salvation Army zibá asé, ibá loiyóre military loi, ar íngilla fúañti join óiye hoódde yián zasé, noó de hotá cúnzon, ar tará oçá áttu maille tará eçé áttu mare. Te ar zasé íngilla tará honódin ettefak no, tará honó ettefak noó. Toi ehón Rohingya tará beca beci no buzedde, ehón tará yó goille de dekérar, uitará yó goille de dekérar, yiánolla buliyóre Rohingya koume zasé íngilla ettefak óiye de yián dahá zar buli hoiyóre tarár torfóttun hoódde íngilla dahá zar. Ar military ye ziín niki ehón lonca ókkol, dhoóñr dhoóñr main bum, átiyar ókkol mare, plane loi loi, jet plane loi loi mare. Ar íngilla zasé Mog bagire íngilla ziín niki kobza goijjé, e zaga ínottú zasé hámaha military yer hókumotottú, mani terror Mog bagi ziín niki zaga ókkol kobza goijjé. Bagi zaga zeto kobza gorí félaiye, ehón military wafes amate ínore zasé tará kobza goríbolla buliyóre tará beca beci kucíc gorér. Tóile íngilla ódede Arkanot ódede Mog bagi ókkolore íngilla dafai óibo de yián íngilla surot dahá zar de íngilla dahá zar. Ar Rohingya koumore genocide beca beci Rohingya koumore Bormar hókumote zingilla no goré íngilla Mog bagiye goijjé buli hoiyóre farattú Rohingya koume RRI or modde report goré de íngilla dahá zar. Ar zedún niki añárattú honó añára no sai, ar íngilla uggwá thuoror uggwá zimmadar, íbar torfóttun hoódde, añára ere support no gorí, ere no sai, añára zasé Rohingya be saide, añára Rohingya be saide, añára cánti saide, Añára nizor decór modé, Arkanor modé, añára cánti sai de, añára larái no sai buli hoiyóre uggúa thuoror torfóttun hoódde íngilla dahá zar. Ar yar baade uggúa, ar uggúa Mogor midiyattún íngilla uçí aiccé ekkán, Ruáingar mosola iínoré becá becí añárar zatir bútottun íngilla ettefak ettehadi, milamici gorí dónnan becá becí duniyattún bicí zoruri óiye. Ar íngilla duniya añárar larái no sai, añárar Mog ó mori zargói, Hindu yó mori zargói, ar Keistan mori zargói, ar íngilla Musolman mori zargói, ar íngilla Bangal Mog beggún mori zargói de tollai añára zoldittú zoldi laráire tíya goráibolla buliyóre añárar torfóttu zingilla riport gorá foré íngilla añára toiyari así buli hoiyóre tará Mogor midiyar torfóttun íngilla statement ekkánor modé lekédde íntun dahá zar. Kintu zodi íngilla sálla zodi larái gorát táke zodi gile, uitará yó mori zaibói, uitará yó mori zaibói, Arkanor modé manúic táibolla buliyóre honókkan honó torika nái buli hoiyóre hoódde íngilla dahá zar. Ar yar babute ehón zasé hoódde kissú Ruáinga koumoré becá becí hámla gorónor zoriya. Ehón tará becá becí, ehón manúic mori zargói, hái no farer, loi no farer, ar becá becí manúic ókkol mori zargói de íngilla dahá zar. Ar ehón Erabuddir yó ar íngilla Ringu modé yó Ruáinga koumoré becá becí jenosaid faibolla buli tará ehón becá becí kucíc gorér. Ar íngilla NUG ttún ar íngilla Bormar militari ókkol larái goijjé de eçe zasé 100-or uore foijjonto mora giyé, ar íngilla PDF or torfóttun sair zon foijjonto mora giyé de íntun zana giyé. Ar yar babute ar ziín niki Arkanor bútore búsi de, ziín niki town ókkol furat de félaiye, ar íngilla fara ókkol furat de félaiye, ar íngilla manúicoré beháilla gorí félaiye. Iínor wafes zetará niki íngilla Mog bagiye, zetará farattú durai di tarare dhaka dhaka wafes ammatta farar modé manúic ókkol golai de de íntun dahá zar. Ar kiyólla buli hoilé ítara gór duar luksán gorí félaiye, ar ítarattú bana foribó, bout thiañ luksán ói giyé goi, becá becí thiañ foicár luksán ói giyé goi. Tará ehón iínoré solafira goríbolla honó mouka nái, honó rasta nái. Ehón eçe nize hái no fare, nize loi no fare, íngilla dukkótor modé asé de íngilla dahá zar. Ar yar babute Bangladecór modé ziín niki aró su gunda ziín asé, iíne zasé Ruáinga koumoré. Aijja Zamtolir modé ze manúic mora, mari félaiye, íngilla becá becí íngilla 47 solaiyóre, dhoóñr dhoóñr hátiyar solaiyóre Ruáinga koumor uore becá becí hámla gorónor zoriya. Ehón Ruáinga koum becá becí ferecani ói giyé goi, tará oto fayar gorér, ar íngilla tará ehón dhoóñr dhoóñr hátiyar mare Ruáinga koum ókkolóre, íngilla nojuwan student, mastor ókkol íngilla mari féledde íngilla dahá zar. Ar íngilla ziín niki aró su modé goille íngilla dhoóñr dhoóñr hodún alem moloi yó sáñti asé de íngilla uggúa báiye riport goijjé de íngilla dahá zar. Kintu tuáñra moloi baade yó, tuáñra alem buzí baade, buzí sindi baade, tuáñra zodi munafekor dolor modé zodi íngilla tuáñra sáñti tóddo de gile tuáñrare honóttor modé moloi buli hoiyóre dhaka no zaibó de íngilla kessú Ruáinga rifuzi kemor báiyainde añárar RRI modé riport gorédde íngilla yó dahá zar. Ar yar babute kiyólla hoilé decóitta nizor koum, nizor hók, Arkanor modé militari Mog bagiye Ruáinga koumor dóngco gorí féler, mari féler. Aziya rifuzi kemor modé tuáñra ze maa boinaindóre tuáñrar uore tuáñra ze ottisar gín gorór, koumoré tuáñra ar hotó duk abas goríba, tuáñrare koumoré cánti do, tuáñra koumoré basai lo, tuáñra koumoré duk no diyo, tuáñra koumoré jenosaid no goijjó. Ar íngilla Ruáinga koumor ze hórkot gín tuáñra goríbolla ekcen lor, tuáñra í adot ín félai dó goi, tuáñra honóttor modé ótode abbar basi no faribá. Tuáñrare fablike bilare zingilla dóre, íngilla gorí dóri dóri atikka holor modé félaibo de, íbar modé tuáñra loriyó no faribá, soriyó no faribá. Tuáñrar bidi fuain síñor ói zaibó, tuáñrar egana guccí síñor óibo de yián dahá zar. Kiyólla hoilé ze ehón Ruáinga kemp Zamtoli, Kutufalong, kemp bai kemp 17, Balmali kemp, Odhar Lambaicia kemp modé ehón becá becí hórkot ókkol gorér. Ehón aró sur maincé ziín hórkot ókkol gorór tuáñra, e hórkot iín félai diba buli añárar torfóttu acá gorír. Aró sure zeddúr fare eddúr ar íngilla ehón aró suye tebela thañçai thañçai íngilla yabar bebecá gorí gorí Ruáinga koumoré átiyar kini di di íngilla tarár ikká gorí féledde íngilla dahá zar. Aijja yó sair fañs zonor uore íngilla refor torfóttu dóra giyé de yó riport faa giyé. Ar yar babute Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina loiyóre ar íngilla uggúa UNor High Commissioner íbar loiyóre hotábattára hoiyé dé, Rohingya refugee-r babote yó hotábattára hoiyé, ar zoldittú zoldi Rohingya mosolla iín beca beci hál gorónnan añáráttu beca beci zoruriya buli hoiyé dé íngilla yó dahá zar. Arkanor mazé zingilla larái gorér ehón, íngilla íinoré Arkan Army hoó de íba loi, military hoó de íba loi beca beci larái gorónor zoriya Rohingya repatriation aijjó honikka gorí nofarér dé yíanolla buli beca beci Rohingya tension sinta gorér buli hoiyóre íbar torfóttun hoó dé íngilla dahá zar. Ar yar babote ehón tará ziín niki Hasan Muhammad asé, itará yó íngilla mocuwara goijjé dé eçe zasé íngilla Australia ar íngilla ar bidecór ICJ-r ziín niki hotá hoibar zasé íbar torfóttun hotá hoódde íngilla Rohingya torkittú zoldittú zoldi Rohingya mosolla iínoré beca beci hál gorónnan ar zeddúr modot gorá foré, zeddúr hefazot gorá foré, eddúr añára gorí zaiyum buli hoódde íngilla yó dahá zar. Ar Rohingya koumoré zoldittú zoldi repatriation goríbolla buli añáráttu mone hoór. Ar íngilla añára zodi zoldittú zoldi gorí nofarí dé óile Rohingya mosolla, Rohingyar fitna ókkol beca beci bari aibó dé íngilla dahá zar. Kiyólla buli hoilé ehón Rohingya kemot ai nofarér. Étolla bái, añárar hóbor eddúr aijja, hóbor saiyí dé yíanolla beca beci cúkuriya. Assalamu